pembuatan perahu kapal nelayan untuk santrangan ya, atau obor cumi. Dan ini masih pembuatan baru 60% atau 50% kurang lebihnya. Nah, seperti ini penampakannya dari sisi samping. Dan ini gading-gading ya, atau tulangan yang bagian untuk mengeras bagian bahan sampingnya. Ini terlihat dari sisi kiri, dan kalau dari sisi kanannya ada kegiatan para tukang. Lagi penyusuan kayu untuk yang mau dipasangkan bagian samping ya, karena sekali jadi harus sekali rapi, tidak berulang-ulang kali kerja. Dan ini untuk tulang-tulangnya bagian sampingnya cukup lumayan bagus, karena ini ukurannya sangat besar untuk nelayan cantrang atau totolan. Dan yang bekerja diperkirakan ada 4 orang atau 5 orang ya, yang satunya bagian dalam ada, dan ini yang untuk bagian posisi luar. Seperti ini ya guys. Nah, ini posisi penampakan bagian palka untuk palka depan. Ini posisi dalam karena baru 50%, jadi untuk keseruannya masih ini bagian. Dan ini yang bagian mengekor bahan ada untuk dipasangkan paku, dan ini bagian penglitinan bahan kayunya untuk bagian bawahnya lunasnya lumayan besar ya. Ini baru beberapa bahan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, baru 10 bahan separuh aja belum. Jadi dikatakan ada 30 bahan dari bawah ke atas. Dan ukuran besarnya dari gedenya itu